Con la llegada de los españoles, se vio que tener el cabello corto significaba opresión, humillación, castigo, ya que muchos de los opresores lo que hacían era cortar el cabello de los indígenas en las plazas, como muestra de castigo o falta de obediencia. Incluso en la época de mis padres, incluso de la mía, podría recordar cómo muchos compañeros mestizos solían burlarse del cabello largo, incluso de la forma de la trenza de los hombres. El racismo y la discriminación eran tan fuertes que muchos compañeros decidieron cortarse el cabello o no utilizar la ropa para no ser presa del maltrato y bullying que se generaba. No me cansaré de decir que gracias a la lucha de muchas mujeres y hombres indígenas es que esta generación, nosotros, y me incluyo ahí, pudimos estudiar, y no para olvidar nuestra tierra, no para olvidar nuestras raíces, nuestro páramo, sino para llegar y poder protegerlo y poder ayudar